Kan hnulei ah Evangelist Light Ekan Malaysia rak ra i langhnak a hmuh i an vun ka chimh i Laitlang ah mitsur ruang hung kho i a hnah vung chor i a tlai vung ṭha tuk i zam ai timh bak ah khin siahawi cung tum a ra fung fek ai put i a zimno vialte kha sam dih hei ti cu. Ee, a kha bantuk mang te hna kha, kha bantuk langhnak te hna kha a chim chim a tlak lomi kannih kan chimmi cu Jesuh sinin a rami van le vawlei thleng hmanh selaw ai thleng ti hnga lo dingmi a bia kan chim. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ni kannih kan dirpimi cu Jesuh sin mi bianung a biatak vainam kap hnih harnak in a har deuhmi thaw le nunnak zong a pe khomi a bianung kha pei kan chimmi a si cu. Paul nih tete a khanmi cu nihin i thawngṭha kan chimhmi hna hi minung sinin ka cawnmi si lo, khoika sin hmanh in ka lakmi si lo, Jesuh Khrih sinin ka hmuhmi thawngṭha kan hrawmhmi hna a si tiah a ti. Thawngṭha a chimmi velngeihnak thawngṭha a hrampi hi Jesuh a si. Phuahcop a si lo. Khrihfabu dang pakhat an si lai cu mangan manh i langhnak an hmuh i voikhat cu langhnak ka hmu i van ah ka hung kai i mah ahcun Baptist pastor pawl ka hmuh hna i an hmur lawng a si hei ti bantuk. Hi mihlim pawl hi an pei le an kut an ke lawng vanak ah an pum vialte hi a kai lo ti bantuk langhnak te nak ah Bible ah um thiam lo ma si chim hlah mi hnabei a sei lo minung ruahnak he ai tlak in phuahchommi thawngṭha a si lo ee ti. Velngeihnak thawngṭha cu na thluak in na ruah si cun zeiti hmanh khan ai kaih lomi si. Keimah nih thil pakhat hmanh hei tuah lo. A luancia kum thong li kum thong nga i a rak sualmi Adam ruangah kei misual hei si. A luancia kum thong hnih i a thimi Adam pahnihnak ruang i miding si van kai hnga ding cu ka ruah lengmang tikah hin ka fiang kho lo eh. Nihin kan chan ah biathli um ti lo. Pathian nih biathli a ka ruah, ka mang ah bia a ka pek, langhnak ka hmuh ti maw, run chim citcet lai ci. Hawi pasal i biatak kan chim ah na mang te hna kan chim hna. Mang thamtham cu pawṭam le pawkhim ah ai thlengmi mang si. Zanrian ei tikah pawṭam tein it law na mang a chia lai. Mah ca cun pei kan nu le nih an rak kan timi kha na philh maw? Na mang mang chiat dawn ah kaa hnih thum tal ei ti an kan ti. Zanriah an rak kan fialmi kha na rawl a ṭam tuk siah cun na mang a chia lai. Na paw a khim tuk i rawl na ei si cun na mang a chia fawn lai. Kan mang hi kan pawpi rawl a tlawm le a tam cungah ai thlengmi mang si. Cun Laitlang ah zeidah kan ngeih rih tiah cun khuasik mang le ṭhal mang ti kan ngei kha. Ei, ka dua khuasik mang te hna na ti. Zeiruangah khuasik mang kan rak ti tiah cun Laitlang ah cun kan si a fah caah ṭhal i kan i thonhmi puan khan khuasik ah kan va lan. Kan va lanh tikah kan khua a sik tuk i kan i hngelh tikah kan chiat thleidannak kan conscience kha hnarcheu lawng ai din lungfim bu khin kan va it. Kan i hngelh kan ti ko bu ah khan kan hngelh kha a thi ngaingai lo. Mah tikah chun i kan ruahmi vialte kha mang ah a va lanh caah khuasik ling ah cun manh na duhmi paoh kha na ih lai te ah chim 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 law makha na chimmi kha mang ah va lan. Puan kih le puan lum cung te hna ai thlengmi mang si cu. America khuasik mang timi um lo. A ruang cu a kih deuh sile hit khan thla i a lum, a kih sile an lumter, a lum sile an kihter i punghman tein America ram ah ram ṭhangcho an ih caah khuasik mang le ṭhal mang um lo. Khoika lawng dah khuasik mang le ṭhal mang um? Sifak ram kanmah te hna umnak ah khan a um. A cu kih le puan pan le puan cha ai thlengmi, pawkhim le pawṭam ai thlengmi mang te hna cu maw pulpit cung cun na va chim, na va rel. Na tak a sat a si siah cun na mang ai thleng lai. Na tak a vung sat si cun na mang a chia lai. Tiva hna chuk hrawn in na hrawng lai. E, ka mang ah tiva chuk hrawn in ka hrawng. Tinawi bak kan tan. Nga kan dah le nih kan tlai lo. A cu nga tlaih le tinawi va tan te hna cu vei lung i rawhpi awk le lung i hmoihpi awk zeihmanh a tlak lo. Cucaah Paul nih a fapa Timote bia cah bantukin preach the word, a bia bak kha chim hna ti bantukin chim a tlak bakmi cu thihpi le nunpi a tlakmi cu a bia lawnglawng a si. Hallelujah. Hallelujah. Na mang kan chim hlah. Na mang theih a tlak lo. Amah belte na mang kha a thu san tuk a si ahcun Bible ah zoh law na mang le Bible ai khah a si ahcun a ṭha ko. Sinain mang dangpi na manh hna ahcun na mang kha kan chim hlah. A bia tu kan herh. Hallelujah. Abraham nih Bawipa biakam kha a zumh i a zumhnak bak kha Abraham dinfelnak ah a cohlan piak. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Miding si na duh maw? Miding si na duh ahcun Jesuh Khrih kan ca thihnak kha na nunnak dihlak na zumh a si cun na zumhnak te kha Bawipa nih na dinfelnak caah an cohlan piak lai. Van na kai ko lai. Vawlei na nun ah hin na fel lai maw cun na fel tuk theng lai lo. Fel huaha lo hin a vel thawng van ah na kai lai. Fel te tu hin nang he hell ah na kal lai. A mak tukmi cu hell a kal hnga dingmi hna hi dawkaw van a kai hnga dingmi nak nakin nan fel deuhmi ka ngaihchiat tuk cu. Ka ngaihchia tuk. Keimah hi piangthar bak ka si nan lungawl ṭawm hlah mi piangthar bak ka si. Ka nun kong tu ahcun chim awk a va tlak lo nain mi piangthar bak ka si. Khamhnak ka fiang lawmhnak dinnak Khrih sin a comi bak ka si. Sihmanhsehlaw vawlei ka nun ah hin chim awk zei pipa ka ngei lo. Piangthar lo ka lonh tuknak hna khi zei pipa piangtharnak in a ṭhat deuhnak chim ka ti lo zei pipa chim awk ka hngal lo. A caan hoi cun piangthar lonak hmanh in ka va aa ne chetnak hi tampi um rih lai. Sinain kei tu hi van ka kai lai vel thawng in keimah nak mi ding ding piangthar lo vialte kha hell ah luling to khawt in an kal lai. Cucu vel ngeihnak thawngṭha ti cu a si. Hallelujah! Van kai na duh ve lo maw? Van kainak hnga ding cha hin zeihmanh a hau lo. Jesuh nih ka zei dih cang ti? It is finished. Ka lim dih cang. Zeidah a lim? Nangmah van kainak a herhmi rian vialte kha Jesuh nih ka lim dih cang a ti. Zei na zumh ko lo. Hallelujah. Zum law na zumh bak khan amah ta nai cang lai. Van member ah cohlan na si ko lai.